A presto Vai tranquillo No, a presto Non riesco a fare Ma tu puoi ascoltare qua Manteniti A sinistra Ti riprendo lo stesso Casomai cadi a piedi Sarà divertente Grande Grande Guarda fuori Guarda fuori Olè Guarda che eleganza Ora guardami Guardami Guarda solo me Non ti preoccupare, tu già lo sai dove devi andare Tranquilo Guardami E guardami No, guarda solo a me Se non guardami Canci vivo guarda robert è presa bene guarda robert devi guardare a terra